Kip na obali Sene u Parizu, kao i kip slobode u Yorku, predstavlja boginju Semiramidu s vijencem od sunca i bakljom koja ne simbolizuje nikakvu slobodu, već ropstvo koje uspostavlja prosvjetljena sotonistička elita. Statua je simbol babilonskog bratstva. Sunčevi zraci su simbol sunca iz babilonskih vremena. Današnji kipovi slobode predstavljaju prezentaciju drevne kraljice Semiramide sa suncem iznad glave. Semiramida je sa suprugom Nimrodom osnivač Babilona. Nimrod je okrutno vladao teritorijom Sumera, Akada, Babilona i Asirije. Oni su od antičkih vremena do danas glavna božanstva masonima i ostalim tajnim elitističkim društvima. Semiramida je često zvana i kraljica raja ili djevica majka, a Nimrod predstavljen kao bog, otac, drakon ili đavo. Autor kipa slobode je francuski mason Frédéric Bartholdi. Kip slobode u Yorku, koji je posvećen 28. oktobra 1886. godine, poklon je francuskih masona.